Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pariaman di baruah narek, sintuak di bawah turai taji, cando pangalan sayua uleh, itulah untuang badan diri. Pariaman tadanga langang, batabuik mangkonyo rami, kamanakan di rantau tadanga sanang, tolonglah bantu badan kami. Amin. Ya Rabbal. Iko eloknyo jadi ustaz. Aia putiah lah duo tabuang, tambah tabuang ketek. Sudah tu aia jeruk lah. Jadi, kudo bendi, nan elok bendi, iyo dapek sagu. Alhamdulillah, sadonyo kito dibari aia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat, keluarga besar IKLDS. IKLDS, Paguyuban Ladang Rimbo, Sungai Eringiang, Kabupaten Padang Pariaman. Jadi, beberapa hari yang lalu, di Desa Lambek, nah, nyontoh. Itu mambawa ambo halal bihalal. Beliau pulang dari Jakarta. Kini nyo bawa lo ka Jakarta. Mudah-mudahan panjang umurnyo, sehat badannyo, barasil usahonyo, kayo rayonyo, amin. Pertemuan kita malam ini disponsori oleh Bonita Umrah. Ananda saya, Jeffrey, yang pakai batik dan pakai peci merah, hijau, putih. Jadi, kalau ada warga Sungai Eringiang yang ingin pergi umrah, ya, hubungi beliau, tanya nomor HP-nya, dan minta brosurnya. Dan dia menyiapkan sebelum pergi itu ilmu manasik yang dilatih oleh ustaz-ustaz yang telah piawai dalam ibadah umrah dan haji. Begitu juga kalau Bapak ada haji khusus, haji furoda, maka Bonita siap juga memberangkatkan. Mudah-mudahan travel Bonita ini akan semakin didekati oleh orang Islam dan dapat beramal saleh, menjadikan umat-umat muslim yang akan pergi umrah itu mendapatkan umrah yang mabrur dari Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga saya sampai ke sini tidak terlepas dari kerja keras Buya Yasril Umar, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Fatahillah, Pasar Tanah Abang, Blok D. Urangnyo urang Ampek Angkek. Ampek Angkek, parang jo lintau, parang jo anak rajo Cino, ubek lakek pantang talampau, babaliak panyakik lamo. Itu kato pantun, nan sabananyo ndak ado. Kalau ubek lah lakek, kemudian kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah mengangkatkan segala penyakit. Amin. Ya Allah. Sia lai? Ah, sadonyo lai. Yang saya hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Dahan rampak, daun nan rimbun di pusako, Putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan, baiak dari kampuang sampai ka rantau. Nan baurek cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babuah rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Tampaik batanyo dek nan banyak. Juga tidak terlepas alim ulama, ongku, tuanku-tuanku kito, buya-buya kito, para habaib yang menegakkan kalimatullah. Di Pariaman itu sangat ternama Syekh Burhanuddin. Dengan surau yang kita lalui dari Bandara ka Tapiang sampai ke pantai, apa namanya? Ya, kemudian Sumur Kulaan. Dan saya kalau pergi wirid ke Pasaman, itu tatap lalu ke sinan. Itu tibo di rel kereta api, tibo di pantai, taruih ka simpang, apa namanya, Simpang Ampek, taruih ka Sungai Limau, kemudian lapeh ka, nah, talampau di kulo tu leh. Mudah-mudahan alim ulama kito cadiak pandai, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu. Kok suluahnyo tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Hormat kami ka bundo kanduang, tapi bundo kanduang samo gadang jo anak ambo tu. Ambo tanyoan kalau ambo wirid di pamarintahan, kapalo dinas, asisten, wali kota, bangko mudo-mudo, indak inyo nan mudo tu doh, Pak Ustaz, Pak Ustaz nan lah gaek. Kironyo ambo bacamin cako. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo. Amal saliah ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya. Bundo kanduang Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Tingga di rumah gadang sujangkor gadiang, nan salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapucuak pakiak budak manangih. Alamannyo carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang. Anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanja. Aura ka rancak rumah gadang baminang. Bandua salek kuciang malakok, sitindiah tupai bagaluik. Dapuanyo si Ambang Puruak, diliaknyo si Puti Bungsu. Batambah jo gondoriah. Atoknyo saga mangulampai, gonjongnyo rambuang mambacuik. Antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Di sinanlah bundo kanduang daulu marendo manarawang batanun. Jadi, bundo kanduang ko ndak disuruah ka kapal, ndak disuruah manyarahan jariang ka lauik doh, masiak kuliknyo. Inyo disuruah batanun di rumah gadang. Nah, itu nan cocok untuak bundo kanduang. Kemudian, bundo kanduang ko dek hebatnyo, Pak. Ambang Puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Maco itu santiangnyo bini apak tu. Iya kan? Dek pandai bundo batanak, puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Lorong di bareh nan ditanak, barasa di padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka di ujuang jari, diindang indak baratak, ditampi indak baradak, dilampok jo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan di raso nasi, tigo taun ka indak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamak. Hebatnyo bundo kanduang. Jan ditingga-tingganyo dak? Ajo jan ditingganyo nian. Kenapa dia yang memasakkan kita setiap hari? Ndak ado mangaluah. Iya kan? Iya. Iko yo kak salai. Jadi, terima kasih banyak, jano tibo ambo tadi antusias, warga Paguyuban Ladang Rimbo, Ladang Rimbo manyambuik ambo, katonyo, "Salamo ko kami manonton di YouTube sajo. Kini ajo urang e." Jadi, atau Yusuf senyeknyo. Alhamdulillah, itulah kerja Allah Subhanahu. Jangankan bagi Bapak, saya sendiri tidak terbayang seperti ini. Kenapa? Saya dulu targetnya jadi mubalig ko. Kok ndak datang katik di musajik ambo, bisa ambo manggantian. Itu dulu. Tapi akhirnya saya ditetapkan oleh Allah menjadi mubalig. Kalau namonyo viral di Padang, itulah 40 tahun. Ado kawan ambo wirid zuhur di apo, di Musajik Mutatairin Rawang, tu urang Piaman dulu, pangurusnyo Haji Umar. Di Rawang, Padang Teater, Padang. Haji Umar, urang Piaman tu. Ah, sinan tu kuliah zuhur 15 menit. Sudah azan, kemudian salat sunat, kemudian kuliah zuhur 15 menit. Ado urang marekam, jo pego, direkam jo Haji Buya Gayon. Namonyo urang gaek ko kan gaptek namonyo urang kini. Gaptek ya. Nah, kalau di Inggrisan gap jadi itu. Gaptek, ya kan? Gagap tekno. Prasangka ambo sahari itu, ya kan? Nanti kalau ambo mati bisa ndak danga urang. Asal sampai sinan tu bakana ambo. Ndak ado nan lain-lain. 6 bulan sasudah itu, basobok kawan, "Buya, Buya viral, Buya si viral." Apo tu urang pun. Indak si viral tu, Buya, viral. Viral tu ah. Rupo Buya mangaji di Musajik Rawang tu. Ya kan? Nyo telepon kami urang dari Jakarta, dari Malaysia. Itulah viral namonyo mah. Jadi diketahui urang wirid Buya tu. Nan ambo curitoan sahari tu parasaian karambia. Itu kan banyak di zaman. Ya kan? Awak kalau dapek cobaan, sabar. Sabarek-barek cobaan bagi manusia, alun sabarek cobaan karambia. Itu nan ambo uraikan. Sekitar 15 minit tu. Ndak lamo gitu. Ruponyo itu viral. Ah, itulah. Dengan itulah Allah menyampaikan saya ke sini. Ya kan? Apa penderitaan karambia tu? Ah, sehingga diberi dalam, "Sia ngaji kini?" "Buya Karambia." Diundang urang ambo ka Mapat Tunggul, di Pasaman. "Sia ngaji?" "Buya Karambia." Jadi, urang ko murah, kaya lah. Memang ya, kalau ananda ya, yang muda-muda ini, ada dapat cobaan di rantau, jan pulang. Sabar. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak silek pirak. Jadi, nan perak tu disapuah mangko bak kilek. Panggang lauak tadi makan kami di Baliau. Baliak-baliak tu indak angin soalan. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Jadi, kalau gagal di rantau ko, jan lari pulang. Ya kan? Nah, ya kan? Tapi kalau mencari urang gaek, harus. Masih tetap warga kita datang, selamat datang, anak-anak ambo, kemenakan. Mudah-mudahan Allah menyertai perjalanan kita ini dinilai sebagai amal saleh. Amin. Jadi, karambia tu kan arai asalnyo. Arai tu paguno juo untuak pancetak kue baimek. Atau arai. Nan arai ko lai sadonyo jadi kumbang? Ndak, kalau dapek angin kancang, ruruik rarai tu bawah, ndak jadi mumbang. Kok ado nan tagok tampuak jadi mumbang. Nan mumbang ko lai sadonyo jadi kambia? Ndak. Tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia? Urang maambiak karambia ko, bia di Daek, bia di rantau, bia di Piaman, bia di Pakumbuah, ndak ado nan batarati. Batangnyo panjek, palapahnyo ka kuduak, inyo piuah tampuak ka kida, nyo leleang badan ka suok, balambin tibo doa. Jadi ado urang manurunan karambia, nyo tali jo kopa, elok-elok tu. Karambia mudo nyo tanggai. Kok tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah, kok tibo di tanah kareh, takulibak sabuik nan taba. Jadi dikaluaan urang dari luluak gaca tu. Lah, tapi nyo suluah jo basi runciang tu lah. Nyo kubak sabuik tu sabaliak tingga tampuruang tu lah. Lah dingin ari di karambia. Dibawo badan ka ateh rumah. Ndak dapek sarimpang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek kandak ati, kandak Allah mambalaku. Cito-cito nak masuak kulkas, tapi pungguang ladiang nan dinantian. Kapiang duo badan. Alah barakhir panderitaan sinan. Lah tajarang di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak ado, pangua namonyo di kampuang tu. Iko jo motor listrik nyo gerinda. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir. Sadang aia manggalagak tu nyo rameh urang itu. Badan jadi santan. Lah jadi santan ko, kok lai ka sanang. Kironyo angek, andi api angek. Sadang angek tu nyo masuakan lado, sipade, kampuek, daun kuruku, daun galam, ya kan? Bawang putiah, bawang merah. Sagalo langkok-langkok lah. Ditahan sasakik tu. Labiah-labiah anguih-anguih ka jalan tu. Lah manggalagak, lah baransua harum dek bumbu tadi, urang masuakan ikan, urang masuakan dagiang, urang ayam. Awak ko lah masak, ya kan? Ah, kato urang batanyo, "Ni, harum bana samba Uni, a Uni gulai, gulai ayam." Ya, dio tasabuik karambia tadi lah. Inyo nan maubah warna, inyo nan malamakkan raso, tapi namonyo ndak ado. Tapi lain mamanggoknyo, indak sampai kini kok ka marandam, sato inyo ndak ado mantap. Iya kan? Lain kan namo panyerak onde-onde je, inyo suko je. Ya, kini batanyo ambo dulu ka apak-apak, ibu-ibu, ka nan mudo-mudo. Weh, kalian sehat ya? Alhamdulillah. Ma nan tuo lamang jo onde-onde? Ambo tunjuak sajo lah, yo. Sa tanyo lah ka urang. Tuo onde-onde, nyo bulek-bulek ketek, nyo pi lah bauban. Lamang lah sagadang tu, babaduang je nyo. Babaduang je, babaduang. Jadi, istilah putus asa tidak, ah. Saya yakin kamanakan ambo, anak-anak ambo, anak, sia namonyo, anak ambo dan anak ambo, anak ambo, ya. Iya kan? Kalau lamo aja cukup. Iya kan? Jadi semua kita ini harus tahan ameh, tahan uji, perak tahan sapu dalam berusaha. Asal kita belum mati, rezeki pasti diberikan Allah. Itu harus yakin kita. Jangan berubah akidah. Setelah kito basyukur ka Allah satinggi-tingginyo, kemudian kito basalawat ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Walau amal kito bakurang-kurang, Pak, kita harap dipertemukan oleh Allah dengan Nabi Muhammad itu nantinya di dalam surga. Judul ambo dangan tadi, Peran Pemuda Minang, Baa Kito di Rantau. Kan itu. Tadi salayang lah baliau sampaikan. Ya kan? Kalau Cino di nagari awak ko, di ma nyo bumi nyo pijak, sinan tanah nyo cakak bali. Bara sakali jua, dijua, dibali. Di Padang salah banyak, di Lubuk Minturun tu, tanah nan dibali Cino. Maka barhati-hati lah. Ya kan? Ah, kalau dahulu awak urang Minang ko, di ma bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Maso samaso ado barubah, walaupun ndak mutlak. Di ma bumi bapijak, sinan awak ko dah. Ambo sajak viral ko banyak nan minta foto jo urang Minang. Foto cibiak, foto cibiak. Ah, itu lo kini masonyo. Tapi buliah kito duduak bakisa, tatap di lapiak nan sahalai. Buliah kito tagak bapaliang, tapi di tanah nan salingka. Jati diri kita sabagai urang Minang, di mana pun kita tinggal, ndak boleh hilang. Alhamdulillah, kalau masyarakat Pariaman tu ndak ciek-ciek maundang boleh. Kalau ateh namo nan gadang organisasinyo kan PKDP. Ha, halal bihalal patang ko tu ka Bengkulu. Tu ketua PKDP tu sahari tu urang mampunyo mobil San tu, Pak Hasan Basri namo baliau. Ya kan? Tu jo pesawat ka Jakarta lu, baru ka Bengkulu, transit ka Bengkulu. Karano ndak ado pesawat dari Padang ka Bengkulu, ka Jakarta dulu. Atu halal bihalal tu diadoan di tapi lauik. Ado lah tampek khususnyo. Ambo diangkek jadi anggota PKDP penghormatan. Dibuek baju batiak ciek merek PKDP tu, diagiah lo kain saruang ciek. Jadi asa urang Pariaman maundang mangaji, atau pakai baju tu. Tapi kini lupo mau. Kain saruang ciek, ha, tu baju batiak PKDP ciek. Kemudian di Medan, ateh namo PKDP, tapi surang-surang mambiayai. Haji Sudirman, nyo mambuek musajik, nyo buek namo musajik Sudirman. Tu di Binjai. Urang Pariaman, ateh namo PKDP. Ko insya Allah ka Kurinci. A nan berkesan di ambo urang Pariaman, Bapak. Wirid sarupo itu, Bapak. Nyo bainfak tu basironceh dari urang sumando awak 5 juta. Iya kan? Ah, kalau ka Pariaman nan ambo wirid, ya kan? Itu musajik ko. Dia tenda di lua. Asinan wirid. Kama ndak, eh? Ka Sungai Sarik Malai, ka Sungai Sarik Ujuang Gunuang, ka Sungai Sarik Tujuah Koto, ka Bisati, ya kan? Kama ndak? Padang Sabo, Lambeh, ya kan? Jauah kan? Kecek ambo ndak ado jurang di Pariaman ko. Akhirnyo di Lambeh ko lah. Banyak. Ado basironcek, wah. Jamaah ndak bara, ado dapek pitih, bah. Ah, itulah urang Pariaman ciri-ciri. Mudah-mudahan ini tidak hilang selamanya. Walaupun lamo iduik di rantau, dan itu dikanai. Ka langik tabang harangau, raoknyo ka tanah juo. Rasuak jan lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Maka jati diri kita sebagai orang Minang, tetap di ma bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Buliah kito duduak bakisa di lapiak nan salai, tagak bapaliang di tanah nan salingka. Sabab anak bujang ko, itu kan remaja bahaso Indonesianyo. Ado awak di Minang anak bujang. Anak bujang ko tabagi tigo, nak. Nan partamo bujang langkisau. Iya kan? Atu nan antak wabah tu, tu mah. Ah, bujang langkisau tu. Ati sasisik bak palapah, jantuang bak jantuang pisang karuak, talingo kancah dipangek, babanak ka ampu kaki. Urang minum manuang sagalua, nah, artinyo minum karek. Urang diisok urang rokok, inyo kajo, narkoba. Ndak tahu tu, membunuh masa depan. Mati secara pelan-pelan. Ya kan? Ini kita jauhkan ini. Di agamo tacacek bana, di adat baitu pulo. Nah, sebab itu merusak. Ya kan? Merusaknya itu adalah masa depan kita, baik masa depan jangka pendek di dunia dan masa depan jangka panjang di akhirat. Sekarang bapak-bapak yang telah punya anak muda, ya kan? Tainda se anak awak dari narkoba, tu di tampek nan rami ko tingga, itulah keberhasilan orang tua, lah tamasuak keberhasilan. Sabab ndak ciek-ciek doh, Pak, lah marambah ka kampuang-kampuang. Ya tu, karano nyo ndak, para jamaah, indak apo. Ado urang nan manggaleh itu. Ha, cubo ya. Kadang-kadang tungkek mambawo rabah. Ya kan? Urang nan berkompeten untuak manangkok itu, anyo nan galeh. Ya kan? Apo caronyo? Ya kan? Jadi, kalau kito ndak berhati-hati, anak-anak mudo ko, ya kan? Kita harus memelihara diri kita sendiri, jangan terlibat itu. Ya kan? Nan kaduo, bujang parisau. Ya kan? Urang pangajian, urang, ya, mempelajari Islam secara khusus, apakah itu memuliakan mayat, memandikan mayat, menyelenggarakan mayat, ya kan? Urang takziah sagalo macam, baco Quran, wirid Yasin, ah, nyo malagu jo gitar, lagunyo Gereja Tua. Atu bujang, ah, namonyo bujang parisau. Ado lo namonyo bujang pagurau. Ya kan? Siang malam, ah, itu ndak tantu arah sajo jalan. Urang salat subuah, anyo maelo anjiang. Jangan terlibat. Ya kan? Tetap jati diri kita. Walaupun ada ananda yang telah lahir di sini, tapi asal kampuang dia dari Pariaman. Ya kan? Kenapa nama kampung kita itu Pariaman? Urang gaek awak dulu tu kan banyak mempunyai ilmu, apa namanya, tasawuf. Ya kan? Jadi dari jauh dia bisa memantau. Pari itu kan termasuk nama ikan kan? Ada ikan pari. Biso ndak? Biso. Apo mangko dikaitkan jo aman? Pari aman. Dek hebat-hebatnyo, sagalo pari-pari nan ka datang ka kampuangnyo tu, bisa nyo pinteh sabalun nyo, nyo ambek sabalun datang, namo sileknyo ulu ambiak. Itu hebatnyo urang. Ya kan? Kalau bahasonyo iramanyo, irama, sayo batuka dikit lagi. Jalan di Pariaman labuah jo. Ya kan? Basalahan, basalahan, basalahan bana raminyo. Itu bahaso gitu. Ya kan? Ah, cuma iramanyo nan babeda. Kalau iramanyo, bahaso Pariaman tu, iyo memang sangaik lawak saluruah bahaso Minang. Ambo diaja dek Buya Bagindo Militer, kan urang Pakandangan tu. Kalau namo bulan Arab ko di urang Pariaman, nan lahia di Pariaman, gadang di Pariaman, itu namo bulan Arab ko tigo sajo sabuiknyo, Ustaz. Cubo ka inyo, Ustaz. Muharram, Safar. Muharram. Ndak Muharram lah, Muharram. Safar, Maulud, adiak Maulud, adiak. Sakam bagai, Rajab, Lamang, Puaso, Rayo, adiak Rayo, Haji. Anak lahia Jakarta lah pandai. Jadi, kalau lah bulan Rabiul Awal tadi, itu Rabiul Awal ndak ado nyambi Rabiul Awal. Bulan apa, Maulud? Habis esoknyo Rabiul Akhir, di Maulud. Ya kan? Jumadil Awal, Haji, eh? Ya kan? Jumadil Akhir, seorang lagi. Ini seorang tiga. Oke. Habis apa? Lajab. Ndak Rajab, Lajab. Sudah tu lamo puaso, rayo. Jadi bulan Zulkaidah kini, Pak, aku adiak rayo. Zulhijjah, haji. Ah, jadi walaupun ananda saudara lain semua, baraja aja jangan gaek-gaek. Ya kan? Apak 15 taun nan lalu, antah sia nan magiah pitih, nyo suruah maikuti apo, Pak? Training 165. Sangkek tu ado gedung khususnyo lai. Ari Ginanjar mah. Ah, dari sari tu di Convention Center. Ya, di Jalan Gatot Subroto. Kemudian ado urang manyubarang cucunyo pagi-pagi, sampai sekolah. "Hati-hati anak, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa." Ah, kalau cucu tu ndak tahu urang bagaimana. Baik, kalau talamaik cucunyo tu ado urang malinteh, nyo lantak, yo camat. Makanya lanjia. Makanya lanjia. Anggota murid, yo, di mana murid? Apa tadi? Mundur macam. Akhirnyo galai sate. Ndak nyambung jo pitih. Jadi, saya bahaso daerah. Dapek awak, dapek kawan. Urang sukonyo kalau bahasonyo tu dapek. Iya kan? Tapi urang nan mangarati. Kalau ndak mangarati, jadi panyakik. Atau contoh, urang Payakumbuah kan banyak manuka bahaso ko jo o, tapi ndak sadonyo doh. Kalau makan, tatap makan. Ndak makan. Tapi kalau panek, iyo panek. Ya kan? Jadi dulu nagari awak ko kan pernah dijajah Jepang. Bara lamonyo, 3,5 taun. Itu marasai awak dijajah Jepang tu. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau samaso taun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak Balando kalah, kalah Balando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Itu marasainyo, iduik masuaklah tantara Japang tu ka Pasa Payakumbuah. Nan kecek urang Balai Kalamai, urang awak juo. Boli lawan. Jo basonyo. Iya kan? Ah, kecek Japang ko, ndak tantu nyo sabuah ko. Nyo angkek kalamai, kalamai dulu di Kelupak Batuang, baru tu nyo baranti dah. Korewa nan desu ka? Iko apo nan ibu jua ko bahaso Japangnyo? Korewa. Ah, kecek ibu, oh, lamo ndak nan kore, ibu nan bali. Tapi nyambung bahaso tu. Amun itulah urang khutubah bahaso Arab. Nan mandanga urang awak, khutubah bahaso Arab, tu ndak ngarati lah. Amun itu jadi. Kan ado yo musajik-musajik kini, yang mempertahankan khutubah bahaso Arab, eh. Ya, khutubah, ya. Sabananyo ndak khutubah, ya. Nyo nan nyo baco tu di buku tu, fi kulli ayyam. Pada tiap-tiap hari tu artinyo. Nanti urang awak tu ndak mangarati bahaso Arab, bayang cek. Fi kulli ayyam. Itu nyo baco di awal-awal kalimat. Fi kulli ayyam. Fi kulli ayyam. Pada setiap hari kita harus memuji Allah dan berselawat kepada Nabi. Pada setiap hari kita beriman dan bertakwa. Itu sajo ulang baik-baik nyo. Mantap. Panjang Japang tadi tu berang adai. Lain inyo lain tu urang. Bagero kecek Japang, berang tu lah berang. Urang Payakumbuah tu ndak cameh kan? Ndak baguno doh, anu soka. Ni saka apo je tu ndak dulu kan? Kemudian, siapakah pemuda yang harus kita tiru? Pertama yang akan kita tiru di zaman Nabi Adam namanya Habil. Di zaman Nabi Ibrahim, Ismail. Kalau ananda meniru itu, ke mana pun ananda akan selamat. Bagaimana Habil itu? Nabi Adam ini, bapak-bapak yang terhormat, itu ndak punyo mamak rumah, ndak punyo sumando. Bang, waktu itu beliau langsung diciptakan Allah dari tanah. Istrinyo dari tulang rusuknyo. Apa curitonyo? Nabi Adam ko kan sorang tu. Ka mano-mano sajo. Sorang, ya, siapa ngecek awak sorang kan? Ya kan? Ah, nampaklah buruang merpati tabang. Duo ikua. Mangecek sajo dalam hati, "Ya Allah, andaikan saya berdua seperti burung ini, kan bisa lo kami diskusi." Allah Maha Tahu, karena Allah sudah berencana juga, "Picingkan matamu, Adam." Ayo picing mato Nabi Adam. Tangilu busuaknyo sabalah kida. Bukak lah mato baliak. Ya kan? Lah ado saduduak padusi rancak sabalah kida. Lansuang nyo awai dek Nabi Adam, "Jan, kamu belum nikah. Jadi kalian jan diawai-awai se anak gadih." Nikah dulu. Ya kan? Nah, itu tahu aja namanya. Baru aja. Itu aja tak. Baru tu itu. Baru tu tak pernah jadi tiru perangai cik. Baru. Atau di Pantai Lorian. Jadi, ado di pasieon urang sinan, nyo aja baru ko bacamin. Pandai. Pandai. Itu kan mulia. Banyak tu. Tapi punya ni kalau ada bos tak. Aku batanyo, ambo ka apak tadi, "Pak, kalau lamonyo baru ko pandai macam ni?" "Kalau bak 3 tahun lah, Pak." Ya, ado perubahan. Andaknyo baru ko sudah bacamin, tu nampak badan. Apa yang itu kan jahit sudah tu? Sudah. Iya kan? Di urang Pariaman tukang jahit ko kalau lai Jakarta kan telor. Sajalai-jalai we tukang jahit di Pariaman. Tibo di Jakarta lah telor je nyo. Di tukang jahit di telor tu kan itu je nyo. Atu pai ka tukang jahit. Dah, yo, Rut. Agak baru. Ambo lah lamo baraja bacamin. Iyo buruak bana awak batilanjang ko dah. Satinggi itu karambia baju panjang. Nyo tonton di urang di bawah, awak ndak babaju, ndak basarawa, nampak. Malu ambo setelah ambo caliak di camin. Iyo buruak bana awak ko ka aurat. Dah, buek lah baju kat duo pasang dah. Dia duo pengenal awak kito. Iya kan? Jadi awak sudah mandanga kaji ko. Kalau ndak ado perubahan perangai, kena baliak lah. Atau samo sajo lah. Karena. Bapak Ibu yang terhormat, jadi setelah Nabi Adam dinikahkan oleh Allah dengan Siti Hawa, ini mungkin juga jadi pertanyaan, ya, Pak. Nikah tu kan nan bafungsi wali, wali tu ayah nan padusi. Ayah Siti Hawa dia tu? Ah, sia wali? Jadi walinya langsung Allah, saksinyo malaikat, maharnyo syahadat. Ah, inilah kajian-kajian orang seperti Abu Sadi, Syekh Burhanuddin, ya kan? Bahwa Nabi Muhammad itu sudah ada namanya sebelum tubuhnya ada. Jadi, syahadat nan dibaco Nabi Adam tu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Itu kato-kato urang tasawuf. Ya. Jadi, baliau ndak kawin tu, Pak. Tiok baranak kamba. Padahal ndak ado makan pisang kamba. Kamba tu sapasang taruih. Ciek laki-laki, ciek padusi. Setelah anak ko gadih jo bujang, tantu ibaraik karakok, karakok di ma tumbuahnyo? Di tanah, paliang-paliang manjalanyo ka ma? Ka ateh batu. Makonyo karakok, kalau tak diagiah junjuang, nyo tatap jadi karakok. Kalau sempat nyo manggagai ka batu, itu tambah taniayo. Samo jo karakok di ateh batu. Tapi kalau diagiah junjuang, jadi siriah bana. Ureknyo nan itam tu jadi merah. Caliaklah urek siriah merah. Jo gagang-gagang. Ditabang batang cumangko, ditabang dengan baliuang basi nan datang dari apa, kapak panabang patah tigo. Asa karakok dahulunyo, dek julai gagang diagiah junjuang, sampai manjadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Kalau lah tibo di carano, basuo siriah, basuo pinang, basuo gambia, basuo sadak. Kalau lah sadonyo basuo, itam kunyah awak tu sirah. Nabi Adam bapikiran model itu pulo, baa karangkok ko nak jadi siriah. Batanyolah baliau, "Ya Allah, anak saya sudah dewasa. Yang laki-laki sudah patut beristri, yang perempuan sudah patut bersuami. Siapa istri dan suaminya, ya Allah?" Adam, engkau itu kan saya beri selalu anak kembar. Satu laki-laki, satu perempuan. Karena orang lain tak ada, maka anakmu itu saja dinikahkan. Engkau lebih ringan lagi. Ndak ado banggang, ndak ado japuik. Awak sagadonyo. Itu contoh Nabi Adam dulu. Apo galak? Oh, paribuk bana. Jadi, Kabil adiak kambanyo si Aklimah. Habil adiak kambanyo Labudda. Jadi, Habil harus kawin jo kakaknyo. Adiak Habil, adiak Kabil. Si Kabil harus nikah jo kamba si Habil, jo adiaknyo. Saya, bapasilangan. Jadi, partamo-partamo tu patuah si anak tu. Takana dek sadang ayahnyo nan Nabi, lai bisa den gelincirkan. Apo lai anaknyo? Nyo dakek dek Iblis, "Bil, ndak mancik batuang." Baru tu, adiak ang rancak untuak si Habil. Adiak si Habil ko baliang. Kalau tibo di konsen, baliang kan pacah takaco. Tapi urang ndak ado nan baliang. Allah mangecek. Ya kan? "Khalaqal insana fi ahsani taqwim." Ndak ada yang seindah kita ini, Bapak Ibu. Makhluk manusia adalah sebaik-baik kejadian. Taqwim itu akar katanya qawwama yuqawwamu taqwim. Lahir batin manusia ini ciptaan Allah yang paling baik. Jadi, kalau manusia jangan ado awak bapak-bapak mancacek-cacek. Ya kan? Ciptaan Allah yang paling baik itu adalah manusia. Ndak ada yang jelek. Allah mengatakan taqwim. Ayah hamba adil, minta pakai ini. Masuk di pasukan. Hanyo pai ka ayah tadi. Ya. Baruan, pasering lah pasan mah. Tenda lah tapasang. Iya kan? Kayu di rimbo lah ditabang, kayu di pagu lah disusun. Iya kan? Lah ditingga lo ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Diisap-isap kanari, dibilang-bilangkan malam, lah tibo hari pernikahan. Nasi kafir dah. Tapi ayahnyo seorang nabi lah. Hatinyo lapang. Tunggu ya nak, saya kadukan ini kepada Allah. Ya Allah, dak amuah anak ambo. Baa solusinyo, ya Allah? Allah ini kan Maha Pengasih, Maha Penyayang. Boleh, tapi ada syarat. Apa syaratnya, ya Allah? Suruh anakmu berkorban. Rasonyo kok kito carito sasuai pulo. Soalnyo kiro haji. Ya kan? Nan si Qabil karajonyo batani. Ado lado, ado tomat, ado antimun, ado buah-buahan lain. Ado bacang, ado kuini. Ya kan? Si Habil tu nyo mamaliharo taranak, ado jawi, ado kambiang, ado kabau. Ah, jadi korbannyo beda. Korban alun didapiah, sia ka mamakan? Ah, disuruah dek Allah malatakan ka ateh dataran tinggi. Tandonyo korban diterimo, manggalega petir, iduik api, tabaka korban. Itu tando diterimo. Curitonyo bisa apak liek bako, ibu-ibu, anakku remaja-remaja, dalam Surah Al-Maidah ayat 27. "Watlu alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq, idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima." Telah engkau baca kisah putra Adam yang sebenarnya, Muhammad, kecek Allah ka Nabi Muhammad, bahwa dua putra Adam itu, Qabil dan Habil, saya suruh berkorban. Fatuqubbila min ahadihima. Saya terima korban yang satu. Walam yutaqabbal minal akhar. Ambo tolak korban nan ciek, ndak tarimo. Hanya hati-hati, Pak. Ini akan berlanjut sampai hari kiamat. Korban urang Islam buat, ado nan ditolak dek Allah. Karano ndak ikhlas. Iya kan? Jadi hati-hati, walaupun kita ikut berkorban, perbaiki niat. Niat si Kabil lagi. Supayo dapek nikah jo si Aklimah. Si Habil niatnyo tatap karano nyo carilah dek si Kabil ko jawi nan rancak. A bedanyo dek apak-apak, dek anak bujang, nan lah mangenal anak gadih, a bedanyo jawi rancak jo anak gadih rancak? Lah salah ngomong ko kalian jadi urang bujang. Minum lah den ciek deh. Ambo ayah ambo dulu mambuek rumah untuak adiak ambo nan padusi. Itu jawi tu bajual. Baliau baranak jawi, pindah jawi, sarupo kini dak jawi Simental tu, dak jawi-jawi biaso. Tajual anak jawi tu, bali tonggak agak tigo, banam agak ampek. Jadi, nyo tambah tagok di banam tu. Biko tajual anak jawi, bali paran, rasuak, lanca, kasau, laie. Kan itu rumah tu. Kini ndak ado itu lai. Laie se kini, anu tu, apo, jaringan. Iya kan? Ndak pakai kasau lai. Iya kan? Antah nan ma nan santiang urang dulu. Urang kini tacirik dalam rumah, yo. Itu. Bukan tai, kan? Ayo cirik tu jauah. Jadi, jawi rancak ko nan diaja ayah ambo ka ambo, yo. Partamo, kaniang kapalonyo ko busuang. Tanduaknyo ndak labiah dari sajangka, kalau jawi jantan tu. Gajembiang di bawah nan ka didabiah tu, panjang. Kemudian, kuduaknyo sibaka namonyo, tinggi, manggeah nyo bawa bajalan. Ya, bakalaso. Kemudian, badannyo malaua. Dagiang pahonyo batumbuang kalua sarupo bola. Kemudian ikuanyo panjang talepeh ka tanah, kukunyo tunggang. Ndak layah, kan? Sudah tu nan ka muko, sungu, botok, bibia lebe, makan cama. Nan tigo tu se lah, kalau diapa sadonyo, kok payah lo. Ciri-ciri jawi rancak untuak korban, sungu, botok, bibia lebe, makan cama. Sabab nan dianukan, ringan. Tapi kalau urang sungu, botok, bibia lebe, makan, maleh urang tu nanti. Kalau gadih rancak, cirinyo, Pak Ustaz, ko standar Minang, yo. Ndak barubah, biar man jo darek. Standar urang Minang gadih rancak tu, partamo nan dicaliak anak gadih ka calon awak ko ka muko. Mako dikaji sajak muko tu. Anak gadih rancak tu di Minang, mukonyo pauah di layang. Bibianyo tipih asam saulek. Iduang co dasun tungga. Ba dasun tungga tu antaro pesek jo mancuang. Kalau mode iduang ayah tu, itu samo jo palapah karambia. Kadang ka bawah. Kau tak buang. Kulik tu hitam lah, gagah. Sudah tu lai, bulu mato samuik baririak. Baru pindah ka ateh. Abuaknyo mayang tau. Nan di tangah ndak buliah sabuik. Lapeh tu kawa. Batihnyo co paruik padi, tumiknyo bak talua buruang. Pajalanan siganjua duluah, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria gadih rancak di Minang. Kalau pas nan mode itu kalian cari nan bujang-bujang, wak, ndak ka babini kalian. Ndak ado nan cukuik itu tu. Iya kan? Ado se caceknyo. Iya kan? Ado anak gadih ko rancak, tapi nyo takuik mambukak gigi nyo lumbak. Alah lampih gigi. Tiok ka galak nyo raiah bibia. Takuik nyo gigi lampih tu nampak. Iya kan? Ado rancak bana, tapi katiak indak bagarah bau. Ado baliak sana. Ilang sajo salero mancaliak rancak. Iya kan? Kini kan lah ado alat-alat pangharum pailang palo tu. Hanyo naiak di Transjakarta katiak. Jadi, si Kabil nyo cari ambacang nan batambiluak, lado nan lah rapuak, tomat nan busuak, antimun nan bungkuak. Ni nyo tarimo dek Allah? Ndak, walam yutaqabbal minal ahad. Si Habil nyo cari jawi nan rancak. Barantuang patuik tabaka. Ya kan? Mancaliak korbannyo ndak ditarimo, si Kabil tu tamanyo. Tantu ndak ka dapek nikah jo si Ikrimah. Ati bodoh iblis tadi. Jadi manuang awak ko manuang zikir lah. Jan manuang putuih aso. Ya kan, kan ndak ciek sakurusi nan basambuik. Ya kan? Baserak-serak padusi kini. Bandiangnyo kini lah satu bandiang lapan. Anak ibu-ibu ndak maizinan lakinyo bini je. Nyo makin lamo makin kateh, Bapak. Itu hadis Nabi, ndak mau buek-buek. Salah satu tando ari ka kiamaik, kato Nabi, zahabar rijal, laki-laki banyak mati. Wa talaqan nisa, padusi banyak jadi jando. Bukan masih laki tu, tu. Anu nan gadih, anu nan perawan tua. Iya kan? Hatta yakunal khamsina qayyimun wahid. Sehingga puncaknya nanti lah hampir hari kiamat, 50 padusi, ciek laki-laki. Entah per RT itu, entah per apa. Itu nyo jadi emper itu di Nabi. Ana 50 padusi itu nyo parabuik laki-laki nan ciek. Ko laki den, ko laki den. Tagak nan laki-laki. Ado lah hampir hari kiamat. Tapi inilah ciek lapan. Lapan padusi, ciek laki-laki. Jadi, kito laki-laki ko harus babini duo. Buliah, Ustaz. Di dalam ayat buliah, babini anu. Ayat Allah ado bunyinyo. Itu. Ko liek surah An-Nisa, rumah dek. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Maka nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu, dan kamu suka dengannya. Nikah tu kan itu terjadi. Suko, lah samo bakanai ati, batamu, rueh di buku, suko, batong bajanjang. Jangan beda, weh. Betul salah? Fankihu ma taba lakum minan nisa masna. Duo. Wa sulasa. Duo. Wa ruba. Tapi apak jan galak, kan? Ayat tu alun salasai, deh. Ado ujuangnyo. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Kalau engkau khawatir ndak ka bisa adil doh, tangguang jawab jo barek di akhirat nanti, fawahidah. Ciek sajolah. Ya, Siti, napa ciek sajolah. Apo lai rindu? Apo lai suka? Sabab ambo tanyo jo biak. Nan ayah lagu itu Siti. Nan di bawah itu bagian. Nan ayah lagu Siti. Ya kan? Nah, itu nan nomor satunyo. Ciek sajolah, kalau sakik tolong, ha. Manusia ko kan cadiak, Pak Ustaz. Baa lo manantuan adilnyo, kok ndak dicubo. Minta pitih dan PKB. Tujuh bini kalian, bini. Jadi, inyo tamanuang si Kabil ko, iblis tibo. Baliak. Korban ambo ndak ditarimo. Kalau itu gagal nikah jo si Halimah. Iyo. Jadi, baa kini? Yo kecewa berat. Nan kecewa berat lo, ado caronyo gitu. Ah, bunuah sajo niang tu. Jadi, iblis itu menggoda manusia itu berentetan. Kalau dia berhasil nomor satu, nanti bagaimana orang ini sampai teraniaya berat. Itu program iblis. Baik, Cik Kabil. Ya kan? Tapi dia sampai ka adiaknyo, Pak. "La'aqtulannaka, engkau akan saya bunuh." Apa kata adiaknyo? "Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Abang, abang apo niat abang bakorban? Kalau ambo karano apa? Mungkin ambo nak manuduah abang, niat abang supayo nikah jo Kak Aklimah. Jadi abang salah niat. "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Kalau abang ka mambunuah ambo, "La in basatta ilayya yadaka liyaqtulani." Kalau kakanda ingin membunuh saya dengan memukul, dengan pisau untuk membunuh saya, "ma ana bibasitin yadiya ilaika liaqtulak." Saya ndak akan membalas. "Inni akhafullah rabbal alamin." Inilah keuntungan orang sabar. Kalau Prabowo dia aja. Ya, dulu bawa. Jangan sesuruh membunuh ilalang. Tapi dia ndak begitu. Iya kan? Ah, ini tanda-tanda orang baik. Ya kan? Nyo bunuah lah adiak. Setelah terserak darah pertama, adik kandung telah mati, baru menyesal. Ah, itu manusia sampai gini. Kalau lah tasorong bajak ka batu, patah tungkek, basilakan, baru manyasal. Ya kan? Akan dipangan urang mati ko, ndak ado urang mati sabalun itu lah. Ndak tahu doh urang mati ko ka dikubuan, ka dikapani, ka disambayangan. Ndak tahu. Oh, kalau lalu riwayat, anu diaturkan ayah, dak buah batua. Disandang salah dia ko. Dalam suatu riwayat, sampai 500 tahun manyandang mayik. Disiksa dek Allah dengan siksaan dunia. Pai ka lauik, inyo sorak di lauik. "Kabil, jangan injak kami, engkau pembunuh." Lari ka bukik. Mudah sajo dari bukik ka gunuang. Tingginyo 60 hekto. Nyo ndak paralu naiak busway ka Yogyakarta. Lokal sajo busway tu. Iya kan? Ah, jadi sabanta tibo lauik, sabanta tibo di gunuang. Di gunuang langkahnyo panjang. Iya kan? Sekali tu, padang badagok tinggi, 60 hekto samo ya. Akhirnya dicarikan juga dek Allah. Iya, Allah ko memang pangasih panyayang. Faba'asallahu ghuraban. Diutuslah oleh Allah burung gagak yang sedang berkelahi. Mati kawannyo sikua. Ya kan? Nyo gali tanah, nyo banamlah kawannyo ko ka dalam. Nampak dek si Kabil. Pantun sakali. Dia dapek nampak pantun si Kabil tu. Umur dak dapek lah. Umur dak bahaso inyo. Tapi kok dipindah ka bahaso Minang bisa. Panungkit pisau sirawik, ambiak galah batang lintabuang, salodang jadikan iru, nan satitiak jadikan lauik, nan sakapa jadikan gunuang, alam takambang jadi ilmu. Bagurulah nyo ka buruang gagak, baa caro manguburkan urang mati. Isi curito tu ah, pemuda jo si Kabil-Kabil tadi sia? Pemuda. Yang satu baik, yang satu tidak. Jadi, ananda tirulah si Habil. Ya kan? Kanapa iyo, kalau si Habil tu ditiru, ah? Ya kan? Ndak ka ado urang berang ka. Kan? Samo awak jo batang anau. Tapakai sado. Ambo kalau mangaji ka Lintau, Pak. Tanah Datar, Lintau Buo. Itu di sinan diagiah urang teh talua pakai niro. Niro pamanihnyo. Abang itu, sinan banyak anau. Ambo tanyo, batanam anau ko, indak, Pak. Caliak di apak batang anau, tumbuah ndak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Lai tahu sigai? Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo. Sagu anau tu, a nan tak bisa dibuek cindua. Lompong. Tu ado kalamai nan barentek-rentek tu. Sirah lo kayak dia rentek. Ya kan? Daun nan tuo jadi atok, nan pucuak ka daun rokok. Lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo sampai ka tali. Ado nan tuo. Lah habih sagunyo tadi, dicampak urang ruyuangnyo. Indak, ruyuang diambiak ka pincuran, kok dikabuang dibalah-balah, elok ka lantai jo ka kasau, ka paga nan rancak bana. Buah lamak, nironyo manih. Ah, buah atap tu buah anu. Nironyo manih. Bisa rengkair nasinyo. Tu baso Piamannyo. Kok diabuih manjadi saka, diparam manjadi tuak, larasan manjadi cuko. Kutiko anau ko diparam, nironyo jadi tuak, haram diminum. Diparam lai tigo malam lai, nyo jadi cuko, buliah lai dipakai lagi. Nah, itulah hebatnyo anau. Iya kan? Lai ka namuah miang. Nyo pakai miang tu, nan talatak di palapahnyo, paguno karabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang amokan, jo rabuak mangkonyo itu. Jadi, ndak ado anau tu nan tabuang. Itulah contoh alamnyo. Jan kito tiru kacang miang, nah. Itu kacang miang. Duo namonyo di Piaman tu, ciek kacang miang, ciek bio-bio. Ba bio-bio jo kacang miang. Nan banamo bio-bio bagala si kacang miang, supayo nak ingin sarupo urang pulo, manjala di ateh tanah, manggagai ka patak paga. Ya kan? Banyak kacang pakaro kacang, buahnyo labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek di miang bio-bio, manggata sabatang tubuah jo jantuang-jantuang mintak digawi. Bara lah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Jadi, babahayo kalau jadi kacang miang. Nah, baa mangko harus co itu awak nan ditiru anau nan ditinggaan kacang miang. Iduik awak ko ndak jaleh, kini awak kan sehat sadonyo, Pak. Iya kan? Bisa sajo bisuak ado warga awak tu maningga. Nan ma nan maningga tu nan basanda di dindiang, lalu-lalu. Sakali ko Ustaz kamari, awak lalu manangah. Yo, sanda yo, lampu muncul. Apak-apak picayo ndak awak mandanga kaji ko nyo bisiak jo iblis? Partamo nan dibisiak iblis tu, kok lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan gak. Ustaz tu mangaji awak lah. Tapi ndak baa kalau mota. Ya kan? Kalau mota, mimpi kalau mbak. Kalau gitu, saya amun takuik ka baele. Karena lagi, ya, kalau nak makan jaring tadi. Kalau indak amuah mato lalok, cari kawan tampek mota. Kok panjang lah kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari keluar. Bisikan iblis nan tibo. Jago sadang mandanga kaji. Tapi ambo agiah kelonggaran. Ndak baa doh. Ado ndak jamaah nan datang dari rimbo, warga Jakarta berasal dari rimbo? Ada. Ado ndak nan datang kini ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado? Kalau ado, buliah pulang. Ndak baa kan, Bang, itu dasarnyo hadis Nabi. An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang membenci sunnahku atau mahalang-halangi urang sudah nikah, indak golongan ambo. Ambo takuik kalau awak mati. Urang ko tadi manyangko kaji ko kok 15 minik. Kiro kaji ko panjang. Kok 15 minik, Pak, pulang lai. Kiro ustaz ko panjang kaji. Memang dulu ka kalua. Boleh kan? Tapi nyo lah manyumpah dalam hati. Ustaz tu heran. Ya, dah, dah, dah. Kalau tu boleh bilang. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji. Bia lah nyo katua ladang limbo. Itu sorak baru nikah tadi. Yang kedua lah. Mungkin nan talambek datang je kalua. Dari ma pangka kaji tadi, Pak Ustaz? Tanyo sajo ka kawan. Pangkanyo carito korban di zaman Nabi Adam. Nah, kini lain tak sakantu dah. Tambah saketek lai. Sudah tu, pemuda yang bernamo Ismail, anak Nabi Ibrahim. Nyo carito-carito lamo sajo nyo. Cuma mungkin ustaz maidaan babeda-beda. Iya kan? Babeda-beda. Semenjak urang dewasa, maonggok tu. Maonggok, iya kan? Maonggok tu beda-beda, Pak. Galeh itu je. Acara maonggok cakap. Beda-beda tu, ndak bisa ditiru-tiru. Sarupo ambo ditiru Pak Zainuddin dulu, ndak bisa. Ditiru Ustaz Samad, ndak bisa. Nyo lah nyo agiah dek Allah. Ha. Sarupo sia nan di Piaman mudo kini tu. Lah, ayo. Lain lah tanaknyo dinyo. Iyo. Jadi itu paragiah Allah. Paragiah Allah. Jadi Nabi Ibrahim jo Siti Sarah lah manikah 75 tahun. Alun dapek keturunan. 75 tahun, Pak. 75 hari tu. Tamanuang-manuang lah we, sore hari. Ya, didakek lah dek bininyo Siti Sarah. Bang, ko tamanuang nan jojo. Di ma gajah punyo barang ko kalua aja di. Nyo uruik-uruik lakinyo tu. Jadi ibu-ibu itu lo, namo-namo laki, ya. Kalau ado suami tamanuang-manuang, jan dipadiam. Dakek-i uruik-uruik. Ya kan? Tanuan, ado nan manuang. Kito lah gaek-gaek, alun dapek keturunan. Ambo berkeinginan sorang sajo jadi anak laki-laki untuak jadi nabi. Ndak mungkin tu doh, Jo. Awak lah lamo keropos. Menopos. Ya, ndak mungkin awak ambil. Tapi awak caliak, urang sagaek Ajo, dek badan sehat, babini we jo nan mudo. Ya, ambil bini. Abialah ambo bakorban untuak Ajo. Korban ah, korban perasaan. Kalau malu Ajo malamar, ambo tukang lamar. Sia nan ka dilamar jadi bini ambo tu. Jadi ibarat kambiang lo, Pak. Lah dipaga pucuak paraci tu, ah. Hanyo panjek di kambiang paga. Kini pucuak bana lah manjulai kalua. Panjek-panjek. Iya kan? Titiaknyo tampuang, gatahnyo pali. Iya kan? Pailah Siti Sarah ko malamar Siti Hajir ko untuak, Siti Hajir ko anak angkek Nabi Ibrahim ko, Pak. Ko pelajaran ciek lai ko. Kalau ado, Pak, pakai anak angkek nyo lah gadih, kanai ati, Pak. Jadi nikahi. Jadi zina ni, nikahi. Nan tak buliah anak tiri jo anak kanduang. Iya kan? Tibo di rumah Siti Hajir tu, nyo kan urang Mesir. Nyo lamarlah dek Siti Sarah untuak istri nan kaduo dek suaminyo. Nyo lamar jo baso Mesir, indak dapek dek ambo. Iko indak se baso Mesir. Barantuang badia dalam kabun di dakek lurah Sirumanti, kanai lah ruso panjang bulu badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun baniaik iyo dalam ati sajak di taun nan dahulu, kini lah arun ambo banakan. Hajir, Mau ndak kamu mendampingi ayah angkatmu menjadi istri yang kedua?" Kalau itu sedikit, sedikit aja. Itu pun bagus. Jadi apa? Itu ya. Kenaikan, makin sampai kan, kata Allah. Tapi kalau nangih, ya tak, kan? Ya kan? Nikah Nabi Ibrahim tu Siti Hajar ko, nyo ulang doa lamonyo baliak. Apo doa lamonyo? Diturunkan dek Allah doa-doa Nabi Ibrahim ko manjadi ayat Quran. Bisa Bapak baco dalam surah As-Saffat, ayat 100 sampai 111. Apo nan dibaco dek Nabi Ibrahim tu? "Rabbi habli minas salihin." Iko nan pangka tu. Dari embrio yang akan menjadi lembaga, lembaga akan menumbuhkan batang, batang akan menimbulkan dahan, dahan akan menimbulkan ranting. Di sela ranting akan timbul daun, daun akan mengeluarkan bunga, bungo manantang jadi putiak, putiak manantang jadi buah, buah manantang jadi ranum. Ya kan? Rabbi habli minas salihin. Jadi mintalah ka Allah anak saleh. Jan anak jadi pejabat, jan anak kayo. Kalau dapek anak saleh, Pak, manggaleh, ndak ado nyo ka mangicuah urang lain. Kok jadi pejabat, nyo ndak ka korupsi doh anak saleh. Tirulah Nabi Ibrahim. Ya kan? Minta ka Allah anak saleh. Kami nan bujang lai buliah baco doa tu, Ustaz. Anu, bagini kira tu. Tu minta anak sakali tu, bini ndak tahu. Lahialah anak laki-laki, ndak tangguang gadang ati Nabi Ibrahim, disampaikan ka istri tuo. "Sa, anak kito lah lahia ni." Ibu Sarah ko manangih, dia galak, tapi pincuk malah. Karano suami ka dapek anak. Anak dari rahim istri nan kaduo, itulah ka batambah sayang ka si nan lain. Iya kan? Nah, padahal ketika mancari awak, itulah perempuan tu perasaan. Allah Maha Tahu, "Ibrahim, suruh istrimu yang muda ini pindah bersamamu ke Makkah." Jauah tu, Pak, dari Palestina ke Makkah. Itu baa biayanyo sinan, itu takdir ambo gitu. Makkah tu alun baurang itu. Itu bara urang. Jadi, uni urang lah, itu kota kudian. Itu sampai di sinan di lembah yang pakai batu gersang, ndak ada kayu, air sedikit. 3 hari sajo Nabi Ibrahim sinan, lah disuruah barangkek dek Allah ka Palestina. Baliau mambalakang ka istrinyo, istrinyo manangih. Ka maningga istri mudo, jo anak masih bayi. Tapi Siti Hajar ko apo batanyo? Lain. Lain ka Palestina, kini taragak jo kakak atau badakwah, cuma tu galak. Potong-potong. Nah, tu awak, oh, Da Ibrahim. Nah, Da Ibrahim. Ya kan? Kalau induak ambo, ndak ado maimbau wan ajo tu ka ayah. Bahasa sih, oi, kalau bisa bilang anaknyo. Apa cara itu? Imbau, oi, kan? Ambo disuruah dek Allah berdakwah untuk membantu Nabi Lut. Jadi, duo Nabi semasa tu lah. Di Nabi Lut ko, Pak, di umat Nabi Lut, tu rato-rato LGBT. Lesbian, gay, biseksual, transgender. LGBT. Kalau bahaso Minang, LGBT itu dah laki gapuak, bini tinggi. Oke, oke. Tapi tibo Nabi Ibrahim sinan ndak ado urang tu patuah. Tatap nan padusi ingin balaki jo urang padusi, nan laki-laki ingin babini jo urang, ndak amuah disuruik lai. Datang malaikat nan ka maazab tu manyamar nyo sabagai laki-laki ganteng, hanyo mintak tu ka Nabi Lut surang. Kami ndak katuju anak padusi tu, bagian tu bujang-bujang tu. Nabi Lut cabe, kok nyo rampok. Malaikat tadi, "Kami indak urang, kami malaikat, kami lah disuruah dek Allah maaja." Indak lah engkau malam ko jo Nabi Ibrahim, ya kan? Nagari ko ka ambo baliakan, tapi isteri engkau ikut kena azab. Sebab itu, nyo agen LGBT tu. Bini Nabi Lut tu. Jadi di dunia ko indak dapek bak kato awak tu. Nabi awak, sayang Allah ka awak, bini indak manunjang awak. Awak kan urang kan batua rumah tanggo. Pitih dapek, rumah lah tabuek, apo pariuak tiri? Pariuak tiri bak bini ko gilo utang kan? Mixer nyo utang, magic jar nyo utang, blender nyo utang, rice cooker nyo utang, magic jar nyo utang, vacuum cleaner nyo utang. Angko urang manuntuik kawan. Itu dulu lagi ni. Tahu kawan lah. Jadi di dunia ko ado kawan. Nabi tu siapa? Ya kan? Jadi, pabilo Nabi Ibrahim baliak ka Makkah, setelah anak baliau baumua 11. Sabar ndak wanita yang bernama Hajar itu? Sabar, nak. Itu nan akan kalian tiru. 11 tahun awak isteri mudo, ndak dicaliak-caliak dek. Kebutuhan apa saja kita membutuhkan. Tapi suami ndak pulang. Kok Hajar dari Sungai Lenggang lah, lah lanyah kan tu bukan jalan lamo mangadu lagi. 11 tahun ndak pulang. Ya, cara itu dia jangan. Ya kan? Ndak ado batandua emang tu. Jadi, Siti Hajar tu wanita ulet, wanita tawakal, wanita tabah. Ndak ado nan kodoh, jurumudi maju, supayo anaknyo bisa jo gadang. Bisuak Nabi Ibrahim pulang, diajak anak tu mampilok Ka'bah. Santiang tu Ka'bah. Samalam lalok anak tu nyo suruah dagiah. Iyo dari Allah, eh. Yo mimpi ko, Pak. Ndak parentah langsuang, dalam mimpi. Rupo mimpi Nabi ko, yo barati itu, yo, Pak. Kalau awak bamimpi, yo picayo lah, Pak. Urang babuntuik, pasti itu je mimpi. Malam kaduo itu jo mimpi, malam katigo itu jo baliak. Nah, disampaikan ka urang rumah. Sabab anak ko kan baduo punyo. Si Mucak mati karambau, ka ladang mambawa ladiang, lupo lah pawo kaduonyo. Suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Tabiang mangko ndak runtuah dek ado aua, aua mangko ndak taban dek ado tabiang. Batu jir, bamimpi abang lah tigo malam. Disuruah dabiah anak awak. Mungkin mimpi ko bungo lalok, mungkin bang kacimpuang ko nan mandi, caliak lah dulu. Itu dio lo kecek isteri ko. Awak danga-danga, mak tak kalamak awak tu. Malam isuak barulang mimpi ko. Ado sampai ka anak. Nyo carilah kato-kato nan paliang rancak. Dek Nabi tadi. Dek rancaknyo kato-kato tu manjadi ayat Al-Quran. Katonyo ka anak, "Ya bunayya, wahai anak buah hati ayah, inni ara fil manam, ayah melihat dalam mimpi, nak, anni azbahuka, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau untuk korban tahun ini. Fanzur maza tara, bagaimana pendapatmu, nak?" Kok anak awak, Pak, barangkali sayang ka awak, kok duit tu kan, sempurna aja seperti, Pak. Jadi, ayah mimpi, ini banyak sama dengan Ibrahim. Untuk korban tahun ini, kami mungkin makin Mungkin nyo ndak ka berang, kamu ndak ka wangi. Mungkin nyo baliak aja, tong. Ayah jadi bapak. Umur ayah lah 71 tahun, tapi mati. Ada mudo baru cukup ayah jadi jadi. Aja dia. Tadi dia. Iya kan? Tengok dia pintu ke mana. Iya kan? Tapi lai ka dabiah anak ko ndak? Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, istri sudah mengizinkan, Nabi Ibrahim sudah bulat tekadnya menyembelih anak, Ismail sudah mau. Aslama wa tallahu lil jabin, lah dilatakan puluaknyo di ateh batu, lah diangkek daguaknyo, lah dirasoan pisau tajam indaknyo. Ganggang sapadi kecek awak, awak ni. Antara nan ganggang sapadi. Pokoknyo ganggang sapadi, pisau katibo di lihia, wa nadainahu ayya Ibrahim. Kami bernyeru kepada Ibrahim. Qad sadaqatar ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin. Sungguh engkau memang patuh kepada saya, Ibrahim. Istrimu patuh, anakmu patuh. Kamu lebih cinta kepada saya daripada cinta dunia. Inna hadza lahuwal bala'ul mubin. Ini hanya sekadar cobaan. Ternyata kamu mau. Kamu tidak akan saya biarkan menyembelih anakmu, Ibrahim. Jadi, baa korban ambo, ya Allah? Wa fadainahu bidzibhin adzim. Saya tebus anakmu dengan kambing besar. Didatanglah kambiang padang dari surga. Mujua lai dituka jo kambiang. Kalau indak, tapaso mandabiah anak. Iyo, kalau patuah tu, kok awak mandabiah. Indak baruntuang lah jadi manusia. Manusia. Ya, ragu ya Allah. Itu cobaan sabananyo. Wa tarakna alaihi fil akhirin. Kami tinggalkan nama baikmu untuk dibaca oleh orang mukmin nan ka datang. Inna kadzalika najzil muhsinin. Ikolah pambalasan kami ka urang nan babuek baiak, nan patuah ka kami. Salamun ala Ibrahim, selamat engkau Ibrahim. Innahu min ibadinal mu'minin, sesungguhnya Ibrahim itu hamba kami yang benar beriman. Jadi, jamaah nan mandanga malam kini, korban bisuak, kan awak taruih dianjurkan menghadiri, hadirlah ke sinan. Kalau di tampek ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, adolah kalau dibawa jawi ka lapangan. Sapi nomor 1 akan disembelih lagi. Anggotanya itu, itu, itu. Alah, hadir urang ka sinan. Kalau bisuak bapak-bapak manghadiri penyembelihan, tu rancak awak ka sinan. Banyak hikmah nan kito ambiak. Nan partamo, kok lai amuah mandanga usul bapak, lai amuah? Insyaallah. Insyaallah jawabnyo, yo. Kan awak lah pai ka sinan, jawi ko ka didabiah lai. Kito dabiah lai, Pak, awak lah sarantak mambaco bismillahi Allah. Babisiak Apak ka talingo jawi tu saketek. Anu ka kami bisiak, Ustaz, alah bini ang. Talingo jawi tu. Andaikan jawi tu bisa mangecek, anu lai lah. Anu lai tu. Umurnyo 4 tahun sampai 5 tahun. Ya, coba bayangkan, sapi 5 tahun sudah disembelih. Saya 71 tahun masih dibiarkan. Ndak syukur awak jadi, oh, jadi lah. Nyo padiah iduik lamo dek awak. Kalau panjang umua jawi tu ndak kanai dabiah di ari rayo korban, nan inyo ndak ado sanang lah, Pak. Kalau dek baratuk urang inyo, yo dabiah urang. Ka sawah inyo, yo pasang urang. Iyo kan? Ado lagi tatalu jawi tu urang. Ndak ado dosa di bapengiang nyo mambajak. Ndak ado lagi urang tatalu. Satu jawi. Marasai bia iduik bia mati. Ko dagiang makan. Ah, sudah tu, ado lo nan batanyo, "Ustaz, bara pahalo korban tu?" Sabananyo pakaro pahalo, kan ndak paralu doa tahu. Itu sarah sajo ka Allah. Tapi Nabi ndak mau cak itu, Pak, untuk manyanangkan umat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Min kulli sya'ratin hasanah." Setiap bulu korban itu, bara bulu jawi tu, asalnyo tu badoa. Ado ndak tukang bantai nan lah mancubo maituang bulu jawi? Jangguik ambo gosok disuruah maituang. Apolai bulu jawi. Asalnyo. Mengenai kemampuan bakorban, tanyo sajo diri awak. Labiah-labiah apak-apak nan mamuah-mamuah tempo marokok, bara bi rokok tadi. Ajo ungguan pitih tu. Iya kan? Rato-rato abak Android, bara bi paket sabulan. Bara satahun. Ah, korban dak tahu. Dak tahu banyak tu, narimo dagiang lah. Sudah mancacang lah itu. Iya kan? Ini perlu kita pertanyakan diri kita. Jadi mampu tu nan tahu awak itu masih Allah. Saya doakan, ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut berkorban tahun ini diterima oleh Allah seperti korban si Habil. Diberikan pahala sebanyak bulunyo. Dan dapat menikmati daging korban itu seluruh warga yang ada di situ. Daging korban tu bedanyo jo cerita lain, Pak. Jadi, iko apak baranggapan urang tu kayo jo daging korban, ndak itu. Orang yang berada di sekitar itu, kaya dan miskin, harus merasakan enaknya daging korban. Ah, korban tu kalau dilarian ka bahaso awak, kan buruak sajo. Korban perasaan, awak manganduang gadang, bini, balaki-laki, bini, cek lain. Korban perasaan, Mas. Korban banjir, tanah longsor, galodo, sarupo di Cianjur, apo namonyo? Rampo. Tapi kalau dilarikan ka bahasa Al-Quran, qaraba yaqrabu qarban, qaribun. Orang yang berkorban itu akan semakin qarib dengan Allah. Qarib tu lah jadi bahasa Minang, qarib. Dakek. Jadi orang yang suka menyembelih korban dengan ikhlas, dia akan semakin dekat dengan Allah. Kedekatan dengan Allah itulah yang menutup ruang gerak setan untuk menyesatkan kita. Jadi kita tidak boleh jarang dengan Allah, harus merapat dengan Allah, mendekati Allah. Dan tidak boleh diistilahkan takut kepada Allah, tapi cinta. Apa beda orang takut dengan orang cinta? Kalau orang takut, nyo lari, Pak. Orang cinta, samakin nyo dakek, kain panjang sajo nampak, kok lah gadang itu. Iya kan? Nah, itu orang cinta. Jadi, kepada Allah, kita tingkatkan kecintaan kita. Tak ada orang yang salamo ko ngaji kalau. Tangan aja. Jadi, kalau ado nan salah, nak ambo, kamanakan ambo, ambo mohon maaf lahir batin. Jadi, dia maaf ambo. Doanyo ayah nan gaek ko, yo kini umurnyo nak. Amin. Sabab masih banyak permintaan urang Minang di tampek lain, nan alun tanuruik. Tapi janji lah tahu. Tapi ambo yakin, di Jawa Timur tu ambo kaji, ndak tahu banyak jamaah tu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita doakan ustaz kita ini sehat walafiat. Amin. Gitu jamaah. Kasadonyo bunyi lah baingok suaronyo. Kok ado nan manyumpah ciek-ciek je dah. Ah, tantu nan manyumpah dalam hati ciek-ciek itu kalah dengan banyak. Harapan kita begitu. Jamaah, anak ambo, cucu ambo, anak ambo, cucu ambo, jamaah. Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Menjadi tunas-tunas bangsa yang berguna bagi agama dan negara kita. Amin. Salah ka manusia minta maaf, salah ka Allah minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.